Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, let me introduce myself. My name is Muhammad Farid Ahbab. You can call me Farid. I am the 10th grade student of TGKT1 in Al Hidayah Vocational School Kudus. I wanted to present my project about local area network cable. A few moments later. Saya akan mempresentasikan tugas project saya, yaitu hasil project Printing RJ45 strike dan crossover. Kabel strike adalah kabel yang memiliki cara pemasangan yang sama antara lain, yaitu ujung satu dengan ujung yang lainnya. Kabel strike digunakan untuk menghubungkan dua device yang berbeda, contohnya menghubungkan antara komputer dengan switch. Ini adalah urutan kabel strike. Saya akan mengetasnya. Masukkan. Aduh. Mahal, Bos. Oke. Kita coba apakah urut. Oke, semuanya urut dan ini sudah bisa dan siap untuk digunakan. Selanjutnya adalah kabel cross. Kabel cross adalah kabel yang memiliki susunan berbeda di setiap ujungnya. Kabel cross berfungsi untuk menghubungkan device yang sama. Contohnya menghubungkan dua buah komputer secara langsung. Ini adalah urutan kabel cross. Selanjutnya saya akan mengetes apakah kabel cross ini berfungsi dengan baik. Lampu kabel cross antara lain dari yang sini urutannya adalah 1 sampai 8. Tapi yang sebelahnya adalah 3, 6, 1, 4, 5, 2, 7, dan 8. Saya akan mengetesnya apakah ini berfungsi dengan baik kabelnya. Oke, dan ini sudah lampunya sudah menyala dengan sangat baik, berarti ini sudah siap digunakan atau berfungsi dengan baik. That's all my presentation about local area network cable. Thank you for your attention. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.